Uyaphila. Ethi umthandazo wakho uphile, izwi likaThixo lingaphili kuwe. Ngoba umtshato lo ukuze ube khona kwathethwa izwi. Umtshato bangcwele lizwi likaThixo. Mawufunda incwadi yamaHebhere 13 verse number 4. Lithi iBhayibhile phaa umtshato mawubekeke ngeendlela zonke, mawuxatyiswe, mawuhlonitshwe ngabantu bonke. Ubutshatile apho umtshato wakho awuxabisanga, usukile ezwini likaThixo. Uba ulapha usemtshatweni, umtshato wakho uyalengalenga, izwi likaThixo alikho kuwe. Umntu wezwi uyawuqoqa umtshato wakhe. Umntu wezwi ujonga izwi lithini ngomtshato, mawubekeke. Haleluya. Noba bebangaka, umtshato wakho funeka uhlonitshwe ngabazali babo, uhlonitshwe ngabosisi babo noobhuti babo, bawuhloniphe umtshato wabo. Ngoba umtshato uyahlonitshwa. Umtshato uqala uhlonitshwe mntakabandezi ngabantu bawo. Niwuhloniphe umtshato wenu, nihlonipha, nibambe izwi, niphila ngezwi. And izwi likaThixo, senditshilo ndathi uJesu waba ngulizwi, ubuphila ngalo, uphila ngaye. Qedela ivesi yami ngesiZulu. Liphilile, liphilile, linamandla, libukhali, linamandla, liyakwazi ukuqoqa. Sekuthiwa uyareka, sekuthiwa uyaqhawuka, sekuthiwa kwenzeka zonke izinto, linamandla. Lilolodwa elikwazi ukwenza izinto ezingenzeki ebantwini zenzeke. Liyakwazi ulanda umuntu sekuthiwa uyaphela ngaye, uJesu ngelizwi lakhe amdonsa abuye naye, ngoba liyasebenza izwi lakhe. Qedela ivesi yami sivale. Linamandla, linamandla, libukhali kunenkemba zonke nezinkemba ucinga ngazo, libukhali kunazo. Mhlawumbe emtshatweni wakho yima lapho, mhlawumbe emtshatweni wakho nje bulapho usophila ngamayeza, sowuzama ukuwunyanga umtshato wakho. Ngifuna ukuqalela indaba namhlanje, izwi likaThixo liyakwazi ukubopha, liyakwazi ukuthunga, liyakwazi ukuhlanganisa, liyakwazi ukubuyisa, liyasebenza. Vala. Libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Lihlaba lahlukanisa umphefumulo nomoya, amalungu nomkantsha. Lifika kusithiwa noma ufuza udadobawo uyileya nto nezuza umtshintshe, lifike limtshintshe. Lifika kusithiwa lapha aba balapha kulo mzi, aba yonke indoda elapha ayikwazi ukuqala nonkosikazi oyedwa, kodwa xa lifika lona izwi, lona banjwe lizwi, uphila ngalo, akwazi uhlala nenkosikazi yakhe yedwa yodwa. Liyakwazi utshintsha into ekuthiwa ngeke sitshintshe. Mamela, ndikuxelele namhlanje, ubungakutwaye le mpilo yokuphila ngalo emtshatweni wakho, uphilele umtshato wakho, uzophila. Ukuphila komtshato wakho nempilo yakho yonke idinga izwi likaThixo. Mhlawumbe sekhona uJesu empilweni yakho, kodwa idinga uqinise ekuphileni ngezwi. Mhlawumbe akakabikho uJesu empilweni yakho ukuze asebenze. Lithi iBhayibhile bamamkela bonke abamamkelayo, wabanika igunya loba babe ngabantwana bakaThixo. Ngoba kwenzeka umamkela isimo sakho sifane nakuqala, akwenzeka angene kuwe angashintshi imfuso zakowenu, akwenzeka angene empilweni yakho, impilo yakho iqhubeka injalo, akufika yena yatshintsha. Ngifuna simdedele namhlanje ake simeni ngenyawo emtshatweni. Nawe kudala uhleli la ungekami ngenyawo, ngicela ukuthi usukume kule ndawo kuyo. Kusukume nje, kusukume usivuthulule, ume ngenyawo emtshatweni siyathandaza. Ume ngenyawo emtshatweni siyathandaza. Yo, ume ngenyawo emtshatweni siyathandaza. Ngoba kukhona abantu inkosi esekubo abanye izohlangula imitshato yabo. Angikhathali mingaphi iminyaka usemtshatweni. Angikhathali ukuthi utshate iminyaka emingaphi, ikusebenzele kangakanani le nto yakho, kodwa uba ayililwi izwi, ngenye imini izophelelwa, ngoba zonke into zabantu ziyaphelelwa, kodwa izwi likaThixo aliboni, liyimbewu engenako ukonakala. Uthi uJesu uma ingena emntwini akahlala kangeni asiye kumuntu esenjalo, uma engena yena uyasitha isimo somuntu. Ngifuna ukuthandaza nabantu ababili, omnye uthi inkosi ilungisa umtshato wami. Angikhathali noba sowugugile, uthi sowumdala emtshatweni uno-50 years nangaphezulu, kodwa inkosi nako, inkosi nako, ilizwi likaThixo liyakwazi ukubuyisa into ezonakele. Ayikho into engekhe ilunge kuye. Andazi ukuthi uhambe kangaphi ematyaleni, andazi ukuthi uye kangaphi ekhoti ngomtshato wakho, kodwa namhlanje uJesu lapha, ulapho uJesu uphethe izwi lakhe, uzonyanga umtshato wakho. Ngicela uthandaza nabo bantu, ngicela ubone isandla sakho.